Þriðji 1 nút 9 3 8 4 4 6 nút 9 5 5 nút 5 8 2 2 3 1 7 2 5 3 5 9 4 nút 8 1 2 8 4 8 1 1 1 7 4 5 nút 2 8 4 1 nút 2 7 nút 1 9 3 8 5 2 1 1 nút 5 5 5 9 6 4 4 6 2 2 9 4 8 9 5 4 9 3 nút 3 8 1 9 6 4 4 2 8 8 1 nút 9 7 5 6 6 5 9 3 3 4 4 6 1 2 8 4 7 5 6 4 8 2 3 3 7 8 6 7 8 3 1 6 5 2 7 1 2 nút 1 9 nút 9 1 4 5 6 4 8 5 6 6 9 2 3 4 6 nút 3 4 8 6 1 nút 4 5 4 3 2 6 6 4 8 2 1 3 3 9 3 6 nút 7 2 6 nút 2 4 9 1 4 1 2 7 3 7 2 4 5 8 7 nút 6 6 nút 6 3 1 5 5 8 8 1 7 4 8 8 1 5 2 nút 9 2 nút 9 6 2 8 2 9 2 5 4 nút 9 1 7 1 5 3 6 4 3 6 7 8 9 2 5 9 nút 3 6 nút 1 1 3 3 nút 5 3 nút 5 4 8 8 2 nút 4 6 6 5 2 1 3 8 4 1 4 6 9 5 1 9 1 5 1 1 6 nút 9 4 3 3 nút 5 7 2 7 nút 3 6 5 7 5 9 5 9 1 9 5 3 nút 9 2 1 8 6 1 1 7 3 8 1 9 3 2 6 1 1 7 9 3 1 nút 5 1 1 8 5 4 8 nút 7 4 4 6 2 3 7 9 9 6 2 7 4 9 5 6 7 3 5 1 8 8 5 7 5 2 7 2 4 8 9 1 2 2 7 9 3 8 1 8 3 nút 1 1 9 4 9 1 2 9 8 3 3 6 7 3 3 6 2 4 4 nút 6 5 6 6 4 3 nút 8 6 nút 2 1 3 9 4 9 4 6 3 9 5 2 2 4 7 3 7 1 9 nút 7 nút 2 1 7 9 8 6 nút 9 4 3 7 nút 2 7 7 nút 5 3 9 2 1 7 1 7 6 2 9 3 1 7 6 7 5 2 3 8 4 6 7 4 8 1 8 4 6 7 6 6 9 4 nút 5 1 3 2 nút 5 6 8 1 2 7 1 4 5 2 6 3 5 6 nút 8 2 7 7 8 5 7 7 1 3 4 2 7 5 7 7 8 9 6 nút 9 1 7 3 6 3 7 1 7 8 7 2 1 4 6 8 4 4 nút 9 nút 1 2 2 4 9 5 3 4 3 nút 1 4 6 5 4 9 5 8 5 3 7 1 nút 5 nút 7 9 2 2 7 9 6 8 9 2 5 8 9 2 3 5 4 2 nút 1 9 9 5 6 1 1 2 1 2 9 nút 2 1 9 6 nút 8 6 4 nút 3 4 4 1 8 1 5 9 8 1 3 6 2 9 7 7 4 7 7 1 3 nút 9 9 6 nút 5 1 8 7 nút 7 2 1 1 3 4 9 9 9 9 9 9 8 3 7 2 9 7 8 nút 4 9 9 5 1 nút 5 9 7 3 1 7 3 2 8 1 6 nút 9 6 3 1 8 5 9 5 nút 2 4 4 5 9 4 5 5 3 4 6 9 nút 8 3 nút 2 6 4 2 5 2 2 3 nút 8 2 5 3 3 4 4 6 8 5 nút 3 5 2 6 1 9 3 1 1 8 8 1 7 1 nút 1 nút 3 1 3 7 8 3 8 7 5 2 8 8 6 5 8 7 5 3 3 2 nút 8 3 8 1 4 2 nút 6 1 7 1 7 7 6 6 9 1 4 7 3 nút 3 5 9 8 2 5 3 4 9 nút 4 2 8 7 5 5 4 6 8 7 3 1 1 5 9 5 6 2 8 6 3 8 8 2 3 5 3 7 8 7 5 9 3 7 5 1 9 5 7 7 8 1 8 5 7 7 8 nút 5 3 2 1 7 1 2 2 6 8 nút 6 6 1 3 nút 1 9 2 7 8 7 6 6 1 1 9 5 9 nút 9 2 1 6 4 2 nút 1 9 8 9 3 8 nút 9 5 2 5 7 2 nút 6 5 4 8 5 8 6 3 2 7 8 8 6 5 9 3 6 1 5 3 3 8 1 8 2 7 9 6 8 2 3 nút 1 9 5 2 nút 3 5 3 nút 1 8 5 2 9 6 8 9 9 5 7 7 3 6 2 2 5 9 9 4 1 3 8 9 1 2 4 9 7 2 1 7 7 5 2 8 3 4 7 9 1 3 1 5 1 5 5 7 4 8 5 7 2 4 2 4 5 4 1 5 nút 6 9 5 9 5 nút 8 2 9 5 3 3 1 1 6 8 6 1 7 2 7 8 5 5 8 8 9 nút 7 5 nút 9 8 3 8 1 7 5 4 6 3 7 4 6 4 9 3 9 3 1 9 2 5 5 nút 6 nút 4 nút 9 2 7 7 nút 1 6 7 1 1 3 9 nút 9 8 4 8 8 2 4 nút 1 2 8 5 8 3 6 1 6 nút 3 5 6 3 7 nút 7 6 6 nút 1 nút 4 7 1 nút 1 8 1
9 3 9 5 5